siyak ni Edison Ilak, taga Sapriana Sinay ti Ilocosur. Naisigod nga di makakita. Naipod kinaubing na. Ngam naman pa inukasta. Naragsakak matlata nga. Di makel laging gana ti laka panunod ka na adamag ko nga dama pagbasaan idagupan. Ket napan nakijay, pinaitulod nakijay. Ijay, agaw mo ti sursuro da nga kurso, tinala mga kurso, di masads. So ti kabalak ko mga trabahon, nga mamuti, gaputaw mo ti pangipakata kita. Parang ito nga, so nga, aging gana nga nagamam mo kami, kini, bakit ko nga ni Antonina Ilak. At kabayatan ti panag-clients mo ni Jai, na-develop mo ti ayat ti tumunggal may sa kada kami. Naging gana ti da kami ket banag nga gasawa. Narigat ti adda nga kasasaad mi numan pay nukasta. Tinubuan na kami met ayat tatimot la nagdudumaan tayo. Ket makakita kayo ket siakla da kami haan. Ando ti kurang mi nga mo kasta na panunot ni muti nagasawa. Ket kabayatan kadagiti panaglablabas ti aldaw. Gabutan nariga muti adda nga kasasaad na panunot mi ti agdawat ti kaasi ken makilimos kadagiti tao. Ket kasta ti nagbibiyagan may ginggana ti napataan na kapatan ay kami ti anak mi maipanggep lang ti panagdawat ti kaasi ken panakilimos. Umuray man, nung pa'y narigat ti biyag na kunak, naragsak kami, makapagkinawatan kami, pa'y met, no pa'y sagpaminsan lang, nga dati, di mi pagkinawatan, talaga nga rodrigat ti biyag ti kakuna. Dagiti tao ket kamuda, agkabsat kami, ididamo, ngamin, nagdag sa ludsod, ibagami nga agasawa kami. Madumot nagiti tao nga mangwayaw kin mangloko kada kami. Damagan damot amin nga banag no kasano ming aramiden ket aging gana nga napanuno mi nga inglibak bagami nga agkabsat kami. Tano adayo ti panagsakit tinagam kin panakasara mi ti gulo. Tana adang kami ti upat nga anak nga kasina po Dios awamot ti mala kada kami no ket naitagoid mi ti parang palakkel mi kada kwada nga kasikunak napagbasa mi ti dati basit nga adal tagpatingga ti kabailan mi oreno kasti ti rigat ti biag dati kunak naragsak kami nadungon ni bakit ko mapagsirbyan na mo taos to makam na ti akam na nga kasawa kas ina nagiti anak mi panaglaba kada panagdait ti arwatin mi mapagsirbyan na kami nga masayaan. Ket idi kaadda kijay lagupan na nadlaw ko nga anda ti mangsipsipot no makasjay nga magmagnaak ket di hangan nakatupel naguni ket ijay bolon mi nga nagamam mo ket maragsakan at mo tata nya nga rod ti adda amam mo kon nga balasang tatta ti aramid ko met idi mapanak agin lalabas jay ayan na nga agdadait mangibulsa ti talong akindi iparabaw ko di pagdadaitan namat kas jay lang ti aramid ko idi tapno ti kasta ket mariknak met ti ustong ragsak ken
hijay ngamin nagadalan mi pare-parehas kami nga dati kapansanan na kabayatan no kas nga mamalaman ura tagtagi uraya mo tinatap no tikas tagat mangagkulaan ti ililiw mo tabusis na nging ganay di nga malagip iturid ko ti agpudno mo ti ayat jay mariknak mo ti naidumdum mga ragsak at damo ti ayat di wanay nabayag na aklon na mo naragsak kami ata napintas mo ti agbiag no dati ayatem sinapo Diyos na tatay ko nadungumot manang ipatagmat nga asawa. So tidak kilayaman kinapo Diyos ta oreno kastoyak ket kinaya na mat. So nga mabaling na isum da kami mo tinay kariti may sakin maysa nga tapno makapag ragsak kami mo toray babaan di kasto nga kasasaad mi. Ngayon saan kami nga nagbiag no awan di kaasi ti tao kada kami.